Ega me ei saa ju täpselt öelda, et stalinisiku kultus algas just nimelt konkreetselt sellel kuupäeval. Aga üldiselt on kokku lepitud, et selleks on aasta 1929, kui Stalin tähistas oma 50. juubelit ja sel puhul ilmusid ajalehtedes ülistavad artiklid ja inimesed tegid siis suuri kingitusi ja Stalinist räägiti. Aga kuidas üldse sünnib ühe inimese kultus, on erakordselt keeruline teema. Ja eks siin ole ju ka meie kõigi süü, sellepärast, et me oleme ju karjaviisilised elukad ja meile on omane usk karjaliidrisse, kellegisse, kes teab, kuhu tuleb minna, kes oskab meile anda kätte õiged sihid. Nii et siin on ka need momendid ja muidugi, kui nüüd teadlikult ühest inimesest kujundatakse see juht, ja hävitatakse kõik teised, sest 29. olid ju praktiliselt need, kes võiksid konkureerida sellele juhi rollile ju hävitatud, siis hakkabki pika peale kujunema midagi sellist, mida me nimetame isikukultuseks. Ja 30. keskpaigaks on see juba Nõukogude Liidus välja kujunenud. Nii et see on juba juht, keda võrreldakse päikesega, kes on ilm eksimatu, kes on kõikide rahvaste isa, kes on geenius kõikides teaduse valdkondades. Ja see ongi stalinlik isikukultus, kus inimene kaotab juba oma inimliku olemuse ja tast saab jumalus. Ega suurte dirigentide puhul polegi nii oluline, et nad iga hetk viibiksid orkestri ees. Nad annavad kätte selle tonaalsuse ja inimesed, kes on oma olemuselt väga palju pugejälikud, kes kuuluvad sinna võimu kõrgematesse hierarhia redeli pulkadesse või pulkadele. Nad ju püüavad aimata, mis sellele juhile meeldib, millega võiks tema silmis teenida plusspunkte. Ja nii hakkab see masinavärk tööle, kuni alumiste hulkadeni välja ja nii see toimibki. Nii et ei tasu arvata, et Stalin konkreetselt ütles, et tema portreed peavad välja nägema just sellised. Seda pole vaja teha. Inimesed aimavad ise, milline see juht peaks nendel portreedel olema. Inimlik. Tavaliselt ta võib teha pai mõnele lapsele, et me näeksime, kui südamlik ta on. Siis kohtub ta töötajatega või töölistega, me näeme, kelle pärast tal süda valutab, nii et need on ju kõik üldtuntud klišeed ja põhimõtteliselt siin pole erinevus ei Staliniga, Hitleri ega ka mingite kunagi tuhandeid aastaid tagasi olnud riigi juhtide või diktaatorite ja tema vahel. See mehaanika on põhimõtteliselt kõik üks ja sama. Kas ta on natuke brutaalsem, vähem brutaalsem, kuidas on saavutatud, kas selleks on kasutatud äärmusliku vägivalda või samas ka proportsioonid. Siin ongi küsimus ainult proportsioonides. Kui palju piitsa, kui palju präänikud. Aga mitte kunagi ainult piitsa ja mitte kunagi ainult präänikud. Sellepärast, et nagu loomade dresseerimise puhul kasutatakse mõlemat vahel.